Ciao, sono Antonio, vuoi sapere come ho fatto tutti questi soldi? Con il *** Ho un *** grande così Le tipe sballano, mi chiedono Ehi, dammi il tuo ***, ti prego, andiamo baby Andiamo baby Io sono il baby di tutti, fratello Mi faccio pagare, sì, certo, il mio *** costa molto Ma questo, questo è il mio sogno Dai, dai Dai Ah, dobbiamo farlo? Eh sì Ok Ah, dobbiamo farlo